Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba' fa ya ibadallah ittaqullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lakum minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Sadaqallahul azim. Sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di peringkat awalnya khatib mengingatkan dirinya dan memanjangkan ingatan kepada tetamu-tetamu Allah di hari yang sangat mulia di sisi Allah. Marilah kita sentiasa mempertingkatkan ketakwaan, rasa takut dan harap kita kepada Allah. Takut kalau kita dinafikan syurga Allah Subhanahu wa taala, dan mengharapkan saudara-saudara kalau apa yang kita lakukan tidak kesampaian bila kita berada di alam barzakh, bila berada di padang mahsyar, bila kita berada dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Saudara yang saya muliakan, Jabatan Agama Wilayah Persekutuan telah memilih tajuk khutbah pada hari ini, iaitu Polis dan Masyarakat Berpisah Tiada. Alhamdulillah, sesuai dengan sambutan Hari Polis 215. Hari ini saudara, dengan fungsi, tanggungjawab, responsibility, keamanahan yang dilakukan oleh teman-teman dari PDRM dan daripada yang luas oleh anggota tentera kita, negara kita relatively aman dibandingkan dengan lain-lain negara dalam dunia ini. Kita tidak seperti di Ukraine sekarang ini. Kita tidak seperti di Rohingya sekarang ini. Kita tidak seperti teman-teman di Palestin. Kita tidak seperti teman-teman di Yaman. Kita tidak seperti teman-teman di beberapa wilayah di negeri China sekarang ini. Tapi kita berada di Malaysia, relatively aman, damai. Besok kita bangun pagi ada isteri. Di Palestin bangun pagi tak tentu lagi ada anak, ada isteri. Besok kita bangun pagi ada kerja kita. Di Ukraine besok kita bangun pagi tak tentu ada pejabat dan ada kerja lagi. Begitulah saudara-saudara. Tetapi Allah yang dihormati sekalian, tetapi oleh kerana aman, kerana amannya begitu, we tend to take things for granted. Kita tidak mempersoalkan keamanan itu. Kita tidak mempersoalkan betapa hebatnya PDRM dan teman-teman yang menjaga keselamatan negara ini. Bertungkus lumus pagi, petang, siang, malam. Tuan-tuan saksikan waktu COVID berlaku dan sekarang berlaku. Semasa sekatan-sekatan jalan raya, mereka menjadikan tugas 24 jam. Saudara-saudara, kita tidur di rumah bersama isteri tersayang. Kita main dengan cucu bersama cucu tersayang. Kita bermain dengan anak, makan minum dengan anak yang tersayang. Tapi mereka, saudara, hujan, berpanas, bermalam, tidak tidur untuk menentukan 36 juta rakyat Malaysia berada dalam keadaan aman, damai, sebagaimana yang kita nikmati sekarang ini. Wajarlah kita mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga. Dan wajar juga kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana Malaysia telah dipilih menjadi negara antara yang diamankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara, keamanan ini menyebabkan saudara-saudara dapat melakukan sebagaimana yang saya sebutkan tadi. Tugas harian dengan licin. Saudara kita sakit, Pak Cik sakit nun di jengka 18. Gadinya aman keamanan negara ini. Bawa motorkar, isi anak, isi isteri, kita naik kereta. Bermalam 2 malam di jengka 18 dan balik semula. Dengan penuh aman dan damai. Perut terisi, senyum melebar dalam kereta. Jenaka bersama isteri dan anak-anak. Sampai di rumah, tuan-tuan, alhamdulillah. Rumah tangga kita masih ada, masih tegak. Rumah yang dibina masih tegak. Dapur masih ada. Bilik tidur masih ada. Bilik tetamu masih ada. Saudara, atas nama itu, we tend to take things for granted.
Saudara-saudara yang saya muliakan sekalian, dengan keamanan yang kita enjoy, dengan pengorbanan yang dibuat oleh PDRM in particular, saudara-saudara, saya merasakan bukan saja keamanan ini bertepuk tangan hanya kepada polis saja. Saudara-saudara dan saya sebagai anggota masyarakat, kerana tajuk khutbah ini menyebutkan bahawa polis dan masyarakat berpisah tiada. Kedua-duanya, saudara-saudara. Polis tepuk tangan kita, kita sambut tepukan tangannya. Polis pegang tangan kita, kita pegang tangannya. Polis senyum dengan kita, kita senyum dengannya. Polis memberikan yang terbaik kepada kita, kita memberikan yang terbaik kepadanya. Inilah saudara-saudara. Kalau kita rencaman teman-teman yang hidup, tuan-tuan yang pernah pergi ke Finland, tuan-tuan yang pernah pergi ke semenanjung Skandinavia, tuan-tuan tengok macam mana mereka enjoy keamanan, tuan-tuan. Aman, damai, tuan-tuan. Sangat-sangat aman. Sebahagian daripada mereka, saudara, macam mana mereka menghargai. Polis menghargai mereka, mereka menghargai polis. Orang yang berkaitan dengan keamanan menghargai mereka, mereka menghargai apa juga yang telah diberikan dalam bentuk apa pun. Mereka akan curahkan rasa terima kasih kepada khidmat yang diberikan oleh pasukan-pasukan tersebut. Kita di Malaysia ni agak berbeza sedikit, tuan-tuan. Ada sedikit rasanya hubungan, walaupun kita katakan aman damai, tapi terdapat juga hubungan-hubungan yang kurang memuaskan antara kita dengan polis, antara polis dengan kita dan sebagainya. Nombor dua, saya nak sebutkan, saudara, kita menyambut 215 hari polis ini, saudara, dan berdekatan dengan Ramadan, pada 5 hari lagi, nak 7 hari lagi sambut Ramadan ini, kita kena cerita keamanan, bukan keamanan fizikal semata-mata. Kita cerita keamanan bukan keamanan setakat hidup di dunia, umur 60, umur 70, umur 80 saja. Tapi saudara dan saya kena cerita keamanan. Keamanan yang abadi. Keamanan yang di mana? Keamanan di alam barzah. Keamanan yang mana? Keamanan di padang mahsyar. Keamanan yang mana? Keamanan waktu kita berada di atas mizan. Keamanan yang mana? Keamanan yang waktu kita berada di titian sirat. Saudara-saudara, kalau kita keamanan, the physical peace, physical peacefulness, itu tidak fulfillment, not very fulfilling. Tapi kita kena cerita keamanan yang lebih luas daripada itu. Sebagai Muslim, sebagai tuan-tuan, sebagai Muslim, saya Muslim, kita cerita keamanan, kita hargai keamanan. Sebagaimana saya sebutkan awal-awal tadi. Kita hargai PDRM, kita hargai langkah-langkah yang diambil dari peringkat persekutuan, peringkat negeri, peringkat daerah, peringkat mukim, peringkat kampung. Kita sangat-sangat hargai. Tapi pada masa yang sama, kita kena ajar masyarakat, ajar diri kita. Kita kena melihat keamanan, bukan saja keamanan membolehkan tuan-tuan pulang kampung, balik kampung, pergi kerja dan balik kerja, pergi pasar, balik pasar dengan penuh keamanan. Tapi tuan-tuan kena cerita, satu hari nanti, tuan-tuan akan dimasukkan dalam satu dunia, namanya alam barzah. Apa gunanya kalau kita aman di dunia? Aman pagi, aman petang, aman malam. Tetapi, saudara, alam barzah kita merupakan, tuan-tuan, cabutan-cabutan daripada api neraka, daripada suasana neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Apa artinya? Apa artinya bila dunia ini dikiamatkan, tuan-tuan, dihimpunkan di padang mahsyar? Saudara, yang kita katakan hidup aman di Malaysia, satu-satunya negara dalam dunia yang dapat menaati keamanan ini secara relatifnya. Apa artinya? Kalau kita tersingkir, tidak diiktiraf oleh Nabi sebagai umatnya, tak dapat minum dengan Nabi di telaga Kausarnya, tidak dibukakan pintu syurga buat kita. Apa artinya keamanan yang kita nikmati selama ini? Saudara-saudara yang saya muliakan sekalian, maknanya saya nak membawa tuan-tuan berfikir menjelang Ramadan, tinggal 7-8 hari lagi. Kita kena cerita keamanan dalam dua dunia ini. Dunia yang fana sekarang ini, satu lagi dunia yang infinity. Tidak ada masa, tidak ada saat, tidak ada minit dalam dunia itu, tidak ada jam dalam dunia itu, tidak ada hari dalam dunia itu, tidak ada minggu dalam dunia itu, tidak ada bulan dalam dunia itu, tidak ada tahun dalam dunia itu, tidak ada kurun dalam dunia itu. Sebab itu sangatlah penting untuk saudara menikmati keamanan dalam kehidupan dunia sekarang ini bersama dengan PDRM. Lakukanlah yang terbaik dari segi akhlaknya, yang terbaik dari segi amalannya, yang terbaik dari segi etikanya. Tetapi saudara, kita hendakkan satu lagi keamanan.
keamanan di alam akhirat nanti. Atikanya berbeza, amalannya berbeza, kehendaknya berbeza, qualificationnya berbeza, preconditionnya berbeza. Sebab itulah saya nak berjurukan kepada diri saya, nak nyerukan pada teman-teman, sahabat-sahabat saya, marilah kita sama-sama untuk bersama-sama saudara-saudara dalam konteks kita membincangkan tentang keamanan menyambut Hari Polis yang ke-215 ini. Mari kita saudara kedua-duanya, pihak polis pun sama, pihak masyarakat pun sama. Apa dia? Tadi dalam tazkirah saya menyebut, mari kita letakkan diri kita ini di cermin di depan itu. Hasan Ali mencerminkan dirinya di hadapan itu. Tengok tuan-tuan, tengok. Tengok muka kita, bukan tengok muka kita. Tengok jasad kita, bukan jasad kita. Tengok akal kita, bukan akal kita. Kita tengok roh kita ini, tuan, roh kita. Sama ada roh kita sudah dibancuh, sama ada roh kita sudah ditarbiah untuk kita menikmati keamanan di dunia sekarang ini dan keamanan yang abadi bila tuan-tuan berada di akhirat nanti. Saudara-saudara, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ayat ini menghendaki kedua-duanya. Atas nama polis dengan masyarakat berpisah tiada. Polis pun perlu ada ciri-ciri ini. Anggota masyarakat luas termasuk saya yang berkhutbah hari ini pun mesti memiliki ciri-ciri ini. Apa ciri-cirinya? Orang yang beriman itu mereka disebutkan nama Allah, gemetar hati mereka, betul-betul bergoncang jiwa mereka, bergoncang tubuh badan mereka sebab mereka takutkan kepada Allah. Bila dibacakan ayat-ayat Allah, bertambah-tambah iman mereka. Oleh itu tuan-tuan, PDRM dan masyarakat kedua-duanya lagi 8 hari 9 hari turunlah ke surau, turunlah ke masjid, lakukanlah al-amiruna bil ma'ruf, lakukanlah aman wa nahuna 'anil munkar, lakukanlah Al-Quran, bacalah Al-Quran, tadaburlah Al-Quran, matalaahlah Al-Quran, lakukan amar ma'ruf, lakukan amar nahi munkar, jangan tinggal ibadah, jangan tinggal ibadah infradi, jangan tinggal ibadah istimai. Didiklah isteri, didiklah anak, didiklah anggota masyarakat. Saudara, tunjuklah model sebagai ayah tuan-tuan. Sama ada PDRM atau tidak PDRM anggota masyarakat, tunjuk model yang terbaik. Kita mesti tunjuk model yang terbaik. Uswatun hasanah, qudwatun hasanah. Mesti ditunjukkan kepada anak, kepada masyarakat. Satu contoh. Contohnya tidak lain dan tidak bukan seorang insan. Namanya junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah tuan-tuan, kita kena meletakkan sunnah di hadapan kita. Sunnah Nabi lah. Itulah cara hidup yang sebenar-benarnya. Cara hidup yang sehakiki-hakiki ini. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Saudara yang saya muliakan sekalian, alhamdulillah, mudah-mudahan yang pertama saya menyebutkan tadi, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malaysia salah sebuah negara dalam dunia ini antara yang paling unggul bila kita cerita tentang keamanan. Kita boleh mendabik dada di United Nations. Kita boleh cerita tentang keamanan sebab saudara, negara ini secara relatif aman dibandingkan dengan negara-negara lain yang telah saya sebutkan tadi. Yang kedua, saudara, keamanan yang kita sebutkan itu ialah keamanan dalam hidup ke depan di dunia ini. Itu satu bentuk keamanan yang keamanan ini perlu, sangat perlu. Balik kampung perlu aman, ziarah mak perlu aman, pergi masjid perlu aman, pergi surau perlu aman, berterawih perlu aman, berbuka puasa secara jama'i perlu aman. Saudara, tetapi ada satu lagi keamanan yang saya sebutkan. Keamanan di satu amalan, di satu dunia yang tidak ada penghujungnya, yaitu di alam akhirat. Bermula dengan alam barzah. Kiamat dibangunkan semula, diletakkan di alam tuan-tuan padang mahsyar, dan disitulah nanti akan diadili sama ada kita menjadi manusia kiri atau manusia kanan. Sama ada tuan-tuan dan saya menjadi ashabul yamin atau tuan-tuan dan saya Allah takdirkan kita dimasukkan dalam ashabul shimal, orang yang ahli kiri dengan buku catatannya diberikan buku sebelah kiri. Saya doakan tuan-tuan, diri saya dan doakan tuan-tuan, insya-Allah anak-anak kita, isteri kita, seluruh keluarga kita dan sahabat-sahabat kita, jadilah kita manusia kanan, ashabul yamin, bukan kita manusia ahli kiri, ashabul shimal. Yang ketiga, tuan-tuan dan puan, insya-Allah mari kita mendoa di antara kita. Mari kita tengok tuan-tuan di mana kelemahan-kelemahan kita. Bulan Ramadan inilah disebut sebagai asy-syahrul muhasabah.
Syahrul muhasabah, bulan untuk kita bermuhasabah. Polis perlu bermuhasabah, PDRM perlu muhasabah. Lihat reputasi kita bagaimana. Ahli masyarakat perlu bermuhasabah, saya perlu bermuhasabah, dan tetap orang perlu bermuhasabah demi untuk kita menginginkan satu kehidupan yang Allah sayang kepada kita dan kita sayang kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya saudara, mudah-mudahan Allah memberkati kita, memberkati tuan-tuan, memberkati anak-anak kita dalam keamanan yang kita enjoy sekarang ini. Mudah-mudahan akan berterusan keamanan ini sampailah akhir hayat kita nanti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi aqimus salah. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa rizqullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.